Tvíund, hvað alveg er það? Er það inner nerd? Já, það er inner nerd. Ég er ekki búin að fatta mig. Ha? Inner nerd? Af hverju er ég ekki búin að fatta mig? Má ég eiga hann? Já. Ég meina, þurfum ekki allir tölvunarfræðingar að hafa hávært lyklaborð eða? Hæ, ég heiti Bryndís Gunnarsdóttir. Og ég heiti Rána Æsdóttir. Og við erum báðar hérna í tölvunarfræði í HR. Við erum innan Tvíund líka. Ég er sagt Represent. Hugbúnaðarfræði. Já, ég er í tölvunarfræði. Já. Og við forritum. Þó að sé ég mig í tölvunarfræði, þá er ótrúlega satt. Eitthvað félagslíf í gangi hjá okkur. Og Tvíund er actually með bara. Hvernig finnst þér að vera í tölvunarfræði? Ég myndi segja svona 10 af 10, sko. 10 af 10. Ok, byrjum því. Komið nóg á tölvum. Núna ætlum við að tala þessi lab. Og þessi bæklingur segir nákvæmlega skipulagið. Mjög gott skipulagið enn í HR. Eitt af bestu við HR er til dæmis sem þið nefndi Tvíund. Það eru vístaferir, næstu grein sem við ykkur. Við höfum farið í Salpey, Fraktal 5, Spilavini og fleira. Og þetta er geggjatæki verður að skilja starfsmönnum og nú eru þetta fólki sem búið að útskýra svona HR. Heyrðu, við áttum síðan eftir að reynda að minnast á hérna. Systur, þetta fyrir stelpurnar. Stelpurnar í Tvíund. Svo að við getum tala saman. Já, og það núna er svona smá svona jöfn kynja hlutföll. Þú veist, það er alveg, ég sé mjög mikið að stelpum núna í tölvunarfræði. Ég meina framhaldsskólakennarinn sögðu alltaf, eða ég held að allir framhaldsskólakennarar að segja þú getur ekki gert þetta í háskóla, hann verður erfiðari. Lígi, þú getur komið með þess. Háskóli er ennþá bara nám. Ef þú hefur áhuga þá getur þú komist í gegnum það. Eins og Gylfi, ég er bara í Discord sambandi við hann. Já. Ég hringi bara í hann í Discord ef ég er með vandamál um verkefni, sko. Það er mjög það sambandi við kennara. Já. Dæmitímar eru geggjaðir til að bara skilja almennilega verkefnið ef þú ert með eitthvað vandræði og þú getur svona talað bara face to face við kennarana. Við þurfum fullt af nýju skemmtilegu fólki í tölvunarfræði, sko. Ég er til á næsta ári. Já. Að þú kemur. Já. Já. Komdu og skemmtu þér. Ef þú hefur áhuga, af hverju ekki prófa? Satt. Þetta er tíminn til að prófa. Kom ég til að það er ekki líka. Ef þú hefur búin að vera frá.